yang dalam pandangan syariat agama ini, itu semua terjadi karena sebab perbuatan maksiat dan dosa-dosa yang dilakukan manusia. Yang dosa-dosa itu tidak diikuti dengan istighfar dan taubat. Kalaupun itu dilakukan, waktunya tidak lebih cepat dari turunnya azab. Karena Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun." Dan Allah tidak akan menurunkan azab kepada mereka selagi mereka memohon ampunan dosa-dosa mereka.